I Rotorua i te rangi nei i tīmata mai ai te hui ā-tau mō te reo Māori e kīia nei ko Huia te Reo. He reo e meatia ana kei te ngaro haere, ā, nā runga i te tokoiti i tae mai ki tōna hui motuhake, he tika pea kei roto i taua kōrero. Ko te mea raru pea, ko tēnei, kāre te tangata e matatau ana ki te reo Māori e kōrero ana i roto i tōna whānau, i roto i tōna kāinga, ki tōna ake whānau. Ko te āki, mā te kaupapa e kīia ana he kāinga kōrerorero, kua whakaritea e Te Taura Whiri mā Te Ātaarangi me ngā iwi e whakapakari ake te kōrerotia o te reo. E mōhio pai ana tātou i te uauatanga o ēnei, he kōrero noa iho ēnei, taihoa ake kia kite i ngā, ngā painga me ngā hēmanawatanga o tērā whakaaro. Ka whakapau mātou i te katoa o ngā kaha mō ngā kaupapa pēnei i te takutai moana, i te mana o te Kaunihera Rākana, engari anō ko te reo, tētahi kua pare ki rāhaki, e te nenehawa, i te māngere tonu. Heoi, ko te taha pūtea hoki tērā e whakataumaha ana i ngā hua. Kātahi anō te kaupapa a Mā te Reo ka mutu, nō reira ko te āwangawanga o te iwi, mā wai rā ngā kaupapa whakaora i te reo e hāpai ake i tēnei wā. Ko tāku noa iho, kia kaua te kāwanatanga e huri pēnei nei. Ā, kua whiwhi tērā iwi i tana utu i roto i ngā kerēme, waiho mā te iwi, e kāo, e kāo, he haepapa anō i roto i te Tiriti. Ko te wawata ka kaha mai te tautoko a te kāwanatanga i taua kawenata. Oh ae, ko tena taku hiahia kaore e kore, engari te mutunga iho me whai kaupapa tuatahi i mua i te wero atu ki a rātou mō te pūtea. Hei te ahiahi āpōpō mutu ai te hui. Mikey Sherman, Te Karere. Hoi anō rā e kare mā hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te hui a Te Taura Whiri i te Reo Māori, ko Ruakere Hond, tētahi o ngā māngai o Te Taura Whiri. Tēnā koe Ruakere. Tēnā koe Scotty. E hoa, kei te mānukanukatia te hurumututanga o Mā te Reo? Āe, ko au tēnei e kī ana, e kaha āwangawanga ana, i te mea ruarua noa iho nei ngā tahua e wātea ana ki ngā hapori, nei poroa atu, waiho atu tēnei tahua ki rahaki, ā, katahi ka kite atu te ngoikore haere pea o ētahi o ngā rōpū kua roa e whakapau kaha ana ki te kia ora te reo i roto i ō rātou takiwā. Nā reira, ka ahu mai te pūtea tautoko i ngā kaupapa whakaora reo i hea? Āe, maringanui kāre waiho atu tērā whakautu, māku hei whakautu, i runga i te mea he uaua anō te āta whiriwhiri ana ko tēhea o ngā, o ngā wāhanga pūtea e tika ana kia māunu atu, kia noho ki runga i ēnei kaupapa. Nō reira, ki a au nei koira te uaua, kāre pea te kāwanatanga e pirangi kia rahi ake, Engari anō kua mōhio me huri anō, me hoki anō ki te whānau, ki te hapori. Ki ō whakaaro, he aha te take e horokukū nei ētahi iwi ki te whakapau pūtea ki ngā kaupapa whakaora i te reo? He tika pea te kōrero a Tātere i roto i te pūrongo a Maiki Sherman i mua tata ake nei, kei te whakapau kaha kē tātou ki ngā take pēnei i te takutai moana. Āe, engari anō, koe tērā anō pea ko te mea uaua, he uaua te whakaatu, ā, kua eke ngā, ngā whakaaro i roto i ngā tono. Ka tonoa te pūtea, engari me pehea e kī ake kua puta te hua i roto i ērā whakapaunga pūtea. Ana, ka pau kē te kaha o te iwi, o te, o te hapori, te tuhi pūrongo hei whakaatu, ā, kua, kua, kua piki te nui o ngā tangata e kōrero Māori ana, piki te māramatanga rānei. Koirā ētahi o ngā uauatanga, ko te ine i te hua ka puta i te whakapaunga moni nā i roto i te hapori, i roto i te iwi rānei. Ruakere, he aha ngā whakaritenga mō āpōpō e hoa? Ana, ko te mea nui āpōpō ko te whakanui atu i ngā, i ngā rōpū i, i, i tuku atu ō rātou kaha katoa kia, kia tairanga te reo Māori i roto i ō rātou takiwā, otirā i te motu. Ka tika hoki kia āta whakanuitia rātou i te mea ko rātou kē te mea, te hunga e, e mana ai te, te reo Māori ki ngā tōpito katoa o te motu i roto i te wiki o te reo Māori. Nō reira, koirā te kaupapa nui mō te āpōpō. E hoa, kotahi anō taku pātai ki a koe, kei te titiro au ki ngā whakaahua o te pōhiri me te hui i te rā nei, te āhua nei ehara i te mea i tae petapeta atu te tokomaha o te iwi Māori ki te hui nei, he māharahara ōu ki tērā? He nui anō pea ngā whakapae he aha i kore ai te tini tangata i rata mai. kia tae ā-tinana mai ki te hui. Ā, i, i reira anō ngā māngai, ana, ko te nuinga o ngā rōpū i tuku māngai mai. Engari, ā, ki taku mōhio he nui anō nō ngā kaupapa o ēnei wā o te tau, o te hararei o te kura, engari hei tōna mutunga, tērā anō pea, ana, ko te āhuatanga o te reo Māori, ana, whakaaro atu he kaupapa anō kei ngā rohe e, e whakahaeretia ana. Ka pai wēnei kōrero Ruakere, tēnā rawa atu rā koe e te tuakine, tuakana mō tō whakawātea mai i a koe. Tēnā anō koutou.